Mba'éichapa temimbo'ekuéra, che ha'e mbo'ehararã Ricardo Daniel Flores Alderete, ko árape jarekóta chendive la clase ha la ñane tema ha'e ñe'ẽtéva ñemosusũ. Ñande katupyryrã oikuaa mba'épa he'ise ñe'ẽtéva ñemosusũ, ohaikuaa ñe'ẽjoaju ñe'ẽtéva ñemosusũ rehegua, omomba'e ñe'ẽtéva ñemosusũ. Marandu, mba'épa he'ise la ñe'ẽtéva ñemosusũ? Ñe'ẽtéva ñemosusũ he'ise conjugación de verbos. Ko'ápe oĩ la ñande techapyrã jajapótava. Guata, guata la ñe'ẽ jaipurúta. Bueno, che aguata, nde reguata, ha'e oguata, ñande jaguata, ore roguata, peẽ peguata, ha'ekuéra oguata. Ko'ág̃a jahasáta ñane tembiaporãme. Número uno. Ahai mbohapy ñe'ẽjoaju oguerekóva ñe'ẽtéva ñemosusũpyre. Número dos. Amosusũ ko'ã ñe'ẽtéva. Purahéi jeroky. Péva jajapóta pu, por ejemplo, che apurahéi, nde repurahéi, ha jerokýgui la misma cosa jajapóta ñakompletapaite peẽha. Número tres, amongora ñe'ẽjoaju oguerekóva ñe'ẽtéva ñemosusũpyre. Péva ñamongoráta la orekóva la ñe'ẽtéva ñemosusũpyre. Por ejemplo, kóva. Péva completoite la ñane oración ñamongoráta. Ko'ág̃a jahasáta número cuatro, aiguyhai ñe'ẽtéva ñemosusũpyre. Péva katu solo pe ñe'ẽtevaiténte, pe verboiténte péva jasuraja. Bueno.